Республикӕйы хицауады сконды ӕрцыдис ивддзинӕдтӕ. Абонӕй фӕстӕмӕ официалон ӕгъдауӕй кусын райдыдтой хицауады сӕрдары хӕдивджытӕ Икъаты Русланбег ӕмӕ Азымты Иринӕ. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тамайты Майраны снысан кодтой цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрӕй. Фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады сӕргъы ӕрлӕууыд республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг Хуыбаты Барис. Годжысаты Тамерлан сси Цӕгат Ирыстоны Хицауады Сӕрдары хӕдивӕг ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр. Физкультурӕ ӕмӕ спорты министрӕй Бӕройты Хасаны бӕсты сӕвӕрдтой футболӕй Уӕрӕсейы иугонд командӕйы раздӕры дуаргӕс Гӕбулты Владимиры. Цӕгат Ирыстоны культурон хӕзнатӕй пайда кӕныны ӕмӕ хъахъхъӕныны комитеты сӕрдары бынат бацахста Ӕгайты Эмиля. Культурӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн Къубалты Эльбрус. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕстӕ та рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн Людмила Башарина. Финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕгӕй сфидар кодтой Бутаты Хъасболаты. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ Анатолий Поляков суӕгъд кодта вице-премьеры бынат, сси республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг Мӕздӕджы районы фарстаты. Цӕгат Ирыстоны арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрӕй сфидар кодтой Касаты Таймуразы. Ӕндӕр куысты бынӕттӕм кӕй рахызтысты, уый тыххӕй сӕ бынӕттӕ суӕгъд кодтой культурӕйы министр Милдзыхты Руслан, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Сохъуырты Альберт, физкультурӕ ӕмӕ спорты, стӕй фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрты хӕстӕ ӕххӕстгӕнджытӕ Бӕройты Хасан ӕмӕ Хъесаты Игорь. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ивддзинӕдтӕ баййӕфтой 13 министрады ӕмӕ ӕхсӕз комитеты. Авд вице-премьеры дӕр ивд ӕрцыдысты. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ хицауады хӕдивджытӕ иу фылдӕр фӕуыдзысты.